morning. Ajak dang Yisu temeim salem lemsateper. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken kar tenatadi, aser iba asoshi asenok den tatsüka sarasademer. Temeim Oba, nai onok arishia yutsüba anema toktsüba yong, tanüba onoki na külemer, na tushir. Tanela Temeshi na rong. Aser onoki iba tetushi ken atendang onok imra tonga lir saka onok ajak dak taneptsü yokang. Aser Oba na sentsüwangshi asoshi nai onok amshiang. Yisu tenüng nung sarasademer Oba, ne mulungsang. Amen. Ken tsüngdangba 74. 85, 85. 88. 89, 89. dak Tsüngremi maneni moajang. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tekülem ayongshia ken anir danga kanga pelar. Nüngdaker metetdaktsüdi. Taküm küm fellowship ajak nung asen arogo chiyongba mapang alitsü, Christmas chiyong. Anungji 25th anepdang, taoba küm ama church compound nung dang chiyongtsü. Aser iba chiyongtsü asoshi, jaka tera nüngdaker anungji shinoksa kar agi arutsü purtem ali. Baptism tsübu ileni lir, karji ileni parking südaktsüner. Aser kar wedding hall ba nung ya, multipurpose hall ba nung ya anentsü ta asütsü. Aser ki anemeta alirtemibo kar mepeni arung taji nenshia metetdaktsür. Aser iba anogo nung asenok ajak shilem agia, iba benjong chiyong nung, aser tanela benjong nung tentettsü asoshi kanga dang sarasadema atadi. Iba nung külemi Christmas sentong nung shinoksa akua ali, tamakok malutsü asoshi, asenoki kidang nungi kanga dang nungi ta sarasadema atadi. Taba sarasadem anogo January 3ji alitsü, January 3, 7 baji nungi 10 baji tashi, pei fellowship nung agitsü, January 3. Aji Hukulbar nung asütsü. January 3ji Hukulbar nung asütsü, 2025 nungji. Anungji, 25 küm tasen nung, sarasadem ka agir, apu sütsübaji koda tajung lir. Iba anogo atema yongya dang atadi. Iba nung külemi January 4. 4ji Prayer and Healing Ministry ajanga, ano yangi lanurtem taba kübok aliba ajak asoshi sarasademtsüba anogo ka alitsü. Anungji, taoba küma telaki mesemi dang arogo. Takama yamaji arutsü ta manger anungji, January 4, anepdang 7 baji nungi lanurtem atema sarasademtsüba anogo alitsü. Anungji, iba nungja lanurtem lungsua arua, Tsüngrem nungi temoatsü agitsü, nenok mulungjang nung jangrateba arua tentsü mepishi metetdaktsür. Iba January 4 ya Honibar anogo alitsü aji, Saturday. Anungji, tonelen aika dang liaka ibaji anepdang 7 baji nung akir, odang koi mapang kobi ka südi sang, nisung aika sar bangla ya mapang akir kangkangbo. Kechiba nisung shiaji, asangur shiaji, ayir shiaji, na kechi atema aru ta shidak sang dong nüki. Aser parnok khuret asüngdang aser asermer, parnok nükjidong balala rasa ashir. Ao, yaritepertemji aika dang alir, tanela nung nungitertemji, saka mapangji oterbo agir. Parnok pei nükjidong shir, küm piyong aotsü asoshi kar kibong problem ashir, pei problem ashir ta aser shi, mapangji terbo sa agir ya. Saka aji parnok feel free sa, parnok kechi bilemer aji shidaktsür süngdo, aser sarasademtsür ta. Anungji, chirnurtem iba anogo asoshi, küm piyong atema Tsüngrem dang taoji ka meshitsüba anogo lir, metema dang arua tentsü asoshi mepishia metetdaktsür. ABAM tanüba ya 22 ya Foundation Day anogo asenoki kümshiaba ya sarasadema bilemteta aru amungba anogo ka lir. Anungji sarasadem onük ishika ABAM nungi yoka lir. Asenoki iba atema sarasademtsü. Aser iba atema sarasademtsüba ya, yamai lemsadi asenokbo. Onük ya 10 tashi lir. Anungji, 10 ya ken nung agitsü, saka lemsar agidi. Telok asem lemsatsü, eleni choirtem lir, aser yangi tenzükertem mena lir hi. Deacon mapang sürtem eleni mena lir. Parnoki point asem atema sarasademtsü, jungjung angang no. Küm piyong ABAM aser lim arogotem sentong balala ajak nung Tsüngremi yariba tenüngsang agütsütsü. Aika. Anaji, lim arogotem nung kibongtem aser nütsüng ajak asoshi sarasademdi. Tasembubaji, 2025 local arogotem sentong balala inyaka aotsü Tsüngrem dang takokba meshia sarasademdi. Asemji aji choirtem aser tenzükertem sarasademtsü. Ano Eleni ni nungi shir right lena lirtem ya he. Iba right lena lirtemi sarasademtsüba onük asem shidi. ABAM Executive Secretary anir ABAM nung tenzükertem ministry balala nung inyakertem anema sarasademtsü. Tanabubaji ABAM nung menden purtemi anir Sanen Luden ABAM Standing Committee atema sarasademtsü. Tasembubaji arogotem nung toklang tenzüker, full time tenzüker atema sarasademtsü. Ao arogo kübok, arogo 170 tashi lir. Iba atema aser idakji toklang tenzükertem lir, parnok atema sarasademtsü ta asütsü. Ni nungi tapelena lirtemi sarasademtsübaji, ABAM arogotem nungi missionary koika foreign country nung aser India tesem balala nung inyakdaki parnok atema sarasademtsü. Tanabubaji, tang search committee ajanga ABAM Executive Secretary tasen ka bushidaki, ibaji nisung tapet ka bushitetdakjang ta asenoki sarasademdi. Tasembubaji, lendong balala nungi oli aruli ajak nung Tsüngremi kümzükba tenüngsang agütsütsü, ano Christmas amungba mapang nunga, New Year munga aodanga ajungba lendong, item ajak nung kümzükang ta nenoki sarasademtsü. Nisung telok ajaki inoksüba ka lir aser aji, tanü local arogotem nung tanela milak jangrujang ta sarasademtsü. Asen denshi tulu jangrujang ta sarasademtsü. Külemi sarasademdi. O temeshi, temeranger telok Kibuba, anogo tulu asoshi maneni nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O Kibuba Tsüngrem, ABAM kübok arogo 170, tanü tashi nai bener arogo. O Kibuba, iba den fellowship 16 tashi lir. Item arogotem ajak nung ne tekümzükba, ne tatemba akiner. O Kibuba Tsüngrem, arung ne temeshi tanela tatemba, arogo nung toklang tenzükertem ajak, Tsüngremi parnok amshiang. Sayadi nung amshiang, Tsüngrem ain nung parnok ajungkoda amshiang ta sarasademer. Ano iba nung külemi Kibuba Tsüngrem, ABAM kübok, Sanen Luden, Standing Committee, koika lir, ABAM ajung alitsü, Tsüngremi parnok nem tashi aser ain nai agüjang. O Tsüngrem, alima tesem balala nung missionarytem koika purokshia lir, foreign country nung, India tesem balala nung, Tsüngrem ne tatemba parnok madak liang. Nai parnok nung tekümzükba agüjang. Aser Kibuba nai parnok, ne o tapet, ne ken tapet den, santem mesüsa asoshi, nai parnok amshiang. Aser Kibuba Tsüngremi parnok nem shisatsü tanela ain parnok nem agüjang. Tsükchir tesashi nungi nai parnok kümzüka yuang. O Kibuba Tsüngrem, iba nung külemi, ABAM nung tang koba Executive Secretary tasen ka nüngdaka lir, iba asoshi na sarasademer. Taruba küm asoshi, onok lenir asütsü asoshi, Mosa ama lenir tajung ka moajang ta sarasademer. Iba nung külemi Kibuba Tsüngrem, lendong balala nungi, ajungben accident nungi, nai tanü tashi kümzüka arogo nai tenüng asanger. Christmas benjongmong, New Year benjongmong item ajunga munga aodang, ajungben tasütsü wara, aser kar lendong nungi, aser meimchir tenüka agi manguba meyakaba lijakjang nungi, ne arogo kümzüka tokjang. Arogo nung, Tanela mi jangrujang ta sarasademer. Arogo, na Khrista arogo, asen den shitulu adoka, nüburtem tanela nung meraoa, Kibuba asoshi alitsü nai yaruyang ta sarasademer. O Kibuba, ne arogo, temeshiba yimli, ne zaka langzüba arogo, idaki, ne nübur koika tanü tashi ne kümzüka yua lir. Ibai kodak kikümbang, kodak madong tashi onok meratsü agütsüba, Tsüngrem ne tatemba, ne arogo den tenang. Kibuba, tejakdang, Christmas mejungmong, chiyong, koya onoki renemshia tang tashi arudaki, item nung nüngdakba osettsüset ajak nai aprezütsü abensatsütsü. Christmas mapang, onok tebur junga, tanela langmang ma nungi, alima taküm chiyongtsü langmang madak nungi, tebur junga angana mungtettsü nai yariang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem dang, item ajak asoshi taoji meshir na mulungba manasang. Amen. Tanü asen fellowship nungi, o jembitsü asoshi telen oa alibaji, Chungshimanen, Mission Director, Town Fellowship nung jembidaki, aser Maong, Youth Director, Insem Fellowship nung jembidaki, aser Reverend Aiwati, Merali Fellowship nung jembidaki ta aji metetdaktsür. O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang, kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Asen aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir. Nenoki Kibuba sangang. Tsüngrem ajanga asenok ajak moajang. Tanü iba anogo tajung pelaseta asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi kidangi asenok aidaktsüogo. Asenok ajaki peladi Tsüngrem tenüng sangdi, kechiyong Tsüngrem taoji ajanga tanü asenok yamai pa külemtsüsa Tsüngremi maongka agütsür. Tanü iba temeshi anogo nung amangba purtem koinaka iba tekülem kidangi aitetogo. Ajak Yisu Khrista tenüng nung pela shisa agizüker aser jilia Yisu asoba benjongmong salem ibaja bener arutsür. Tanü ya ano maneni asenok tazüngertem aser mapa inyakertem tesem balala nungi atenshia lir, aser ano ainlen jajartema arua agi tensema lir. Nenok ajak arogo tenüng nung pela agizüker, aser asenok külemi longjemba nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü, aser iba telongjem ajanga Tsüngrem kuli ano tali tejangjaba nung asenok ajaki angutsü sarasadema menti. Asenoki page 1, ken kaket nung page 1 jagi meyipdi. Tamang tenangzükba, affirmation of faith. Tamang tenangzükba. Lapokra asenok ajaki iba ya külemi züngdi. Anüng aser ali yanglusang, takoksang Tebu Tsüngrem dak ni amanger. Aser pa ajaso chir, asen Kibuba Yisu Khrista, shiba Tanela Temeshi agi mashisa kümtsü, tasüngtet ayir Mary aso, Pontia Pilat kübok timatem, kangki nung meta, asü aser arem. Pa asüyimi alu, tasemnü pa tasü nungi shia aru, pa kotaki atu, aser Tsüngrem Tebu takoksang tajiji nung mena lir. Yang nungjagi pai akümlir aser tasür o bendangi arutsü, ni Tanela Temeshi arogo dak amanger, temeshipur longjemba, temenen taktokba, temang tanaben shia aruba, aser tatem makaba taküm dak ni amanger. Asenok ajaki saksalema ken ka tendi, ken züngdangba 88, ken züngdangba 88, hymn number 88, Arung Tamang Akar Ajak. Iba ken ya tener külen, iba telongjem nung Tsüngrem nungi temoatsü mishia sarasademtsü asoshi, maneni tiki Wati ayir dang asüngdang atar. Külemi noktakti. Arung tamang akar ajak tepela nung nenok ajak Bethlehemi arung. Aji ang tenyar temjungi Oba süa lir, O arongba külemti, O arongba külemti, O arong Kibuba Khrista külemti, O tenyartem nung iba tetushi ken O kotak tsüngrulartemi tenang. Tematiba nung Tsüngrem sen tsüngwangshi, O arongba külemti, O arongba külemti, O arong Kibuba Khrista külemti, tanep asoba Kibuba agizüker, Ao Yisu sen tsüngwangshi na sasa. Tebu tangshi kümer arua lir, O arongba külemti, O arongba külemti, O arong Kibuba Khrista külemti. Sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kibuba taküm Tsüngrem, ne chirtemi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Oba, alima tensa reprangdang arabang Tsüngrem, tatembang mapang kati ilungdar ta onoki angateter. Aser ne taküm o nungji onoki angur, Kibuba Tsüngrem. Item ajak dak alaka, tang iba mapang ya ne chirtemi alima nung Kibuba na tushiba mapang ka lir. Kechiaser iba limai Oba na onok menenyong kangki rongnung asüba aruba mapangji ya tang lir. Hallelujah. Anungji onoki retreta iba tepela Christmas ya amunger, Tsüngrem, ne nem tetushi agütsür. Kibuba yamai külemnüka mekülemtetba tasüba kibongtem, temulung shirang aliba tema onoki bilemteter. Kodam asüba timtem tashidaki tonger lir hospital balala nung aser kidang. Parnok onoki bilemteter ni, taneptsü tesüneptsüba nai parnok dang ya yokang ta sarasademer. Tanep Kibuba, ne chirtem yongya süda na külemtsü arogo, Tsüngrem, onok ka ta temoatsü mungi maotsü, Kibuba Yisu, Tanela Temeshi na arung, aser nai semdangang, Kibuba Tsüngrem. O temeim Oba, kentemba, aser Kibuba Tsüngrem o, koba ne chiri, ne tenzüker lir, sarasademer nemer lir. Item ajak sentong ajak nung, Oba ne tatemba aginer. Tanela Temeshi na arung, onok mulungjang lapokjang, onok narong lapokjang, aser nü angatettsü temoatsü angutsü Kibuba, temeshibai iba tekülem semdang mano ta. Kibuba ano, ne chiri koba jembidir, item ajakji Kibur Tanela Temeshi o asütsü aser ibaji ajanga onok ajak temoatsü nguotsü. Sentong nung atalirtem ajak ne ket nung bendanga dang yuja, temoatsü meshia, Yisu taokba nung sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Malaki tapu 3 tukong 10 nung Tsüngremi yamai ashir, kü kidang chiyungtsü agütsü asoshi, ter shilem ajunga terizüngdak kidangi bener arung. Aser iba amai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsütisü melapoktsü lir. Aser nenok asoshi temoatsü moshia mayim tashi meküpzüka yoktisü meyok lir repranga. Ibai Tsüngrem o lir, tang iba mapang nung, asenok Tsüngremi moatsüba nungi temeranger aser ter shilem, aser temoatsü tenla agizüktsü asoshi, asen sanüker Reverend Kika Jamir pa dang asüngdanger. Tela ka zünga metetdaktsür. Kibong kümer küm 50 ajungba tenüng nung, tepela tela, sen merjangter, Mr. and Mrs. Imtikümzük Ozüküm, PWD Colony, pari telaba metetdaktsür, tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Maneni ken 368, 368. Pai ni anir kotak moa, o kotaker tesünepbo, kechi inyakdir kong lidir, Tsüngrem keti dang ni anir, pa külenir, pa külenir, pa ketaki pai len anir. Pa nütsüng tajung ka kümti, kechiyong pai külen anir. Kenken tamang timtem rongnung, kenken niten aru rongnung, tzüyim tesem ajanga, pei ketaki pai ni anir. Pa külenir, pa külenir, pa ketaki pai len anir. Anütsüng tajung ka kümti, kechiyong pai külen anir. Kibur ket nung soti, kecha nunga menemnem li, kechi tia nung ni lidir, kechiyong Tsüngremi anir. Pa külenir, pa külenir, pa ketaki pai len anir. Anütsüng tajung ka kümti, kechiyong pai külen anir. Kodang kü mapa renemtir, taochi agi takok moa, tasü mata ni mejenti, Jordan ajanga pai anir. Pa külenir, pa külenir, pa ketaki pai len anir. Pa nütsüng tajung ka kümti, kechiyong pai len anir. Iba tela agizüktsü asoshi asenok nokdaka tadi, kü nokdaka tadi. Sarasademer, temoatsüba Tsüngrem, ne chirtemi ne temeim angateta, ter shilem temoatsü telatem, aser kibong kümer küm 50 ajungba tenüng nung, ano iba nung külemi mezüngdangmaba tela tapu balala, iba tela muluk telungi, ozü tenüng memetetba aika dang aitogo. Kibuba Tsüngrem, item tetelartem ajak nai arishi anogo moajang, na tezüktetba parnok nem moajang. Tanela nung, ano koshia parnok inloktsü Kibuba nai parnok yariang. Koikati telar, item telatem yagi, alima tesem ajak nung, nai nungloktsüba mapatem nung, takok tulu ngua inyaktsü. Kibuba, ne tekümzükba, ne tatemba, iba tela madak tenang. Aser Kibuba shirnoki iba tela ketdang aser, Kibubai parnok tenük temulungjang chir peradakjang. Nai parnok tanela nung ajungkoda nai amshiang. Kibuba, tanü shirnoki sa telago, parnok kidang kibong nung azükaru lidakjang. Ajak dak alaka parnok nem arishi anogo nai moajang. Tetelartem ajak nai moajang ni ta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Tang asenoki Duncan Choir nungi ken tajung ka angashitsü, iba mapangji tang agütsür. Ken tajung pela agizüker, Tsüngremi nenok taküm aser ministry ano maneni moajangma. Christmas mongpu mapang nung ya, asenok ajaki Yisu otsü mejembi yang aser mezüng yang jangra matemer. Kümshi asenok Christmas arudang, Tsüngrem o nung Yisu Khrista alimai aruba nükjidong, aser Yisui asenok kümzükba item ajakji mapang ajak nung asenoki bilemteter. Koiben asenoki azünger, koiben jembir, paibenji asenok tanela nung temoatsü angur, paibenji asenoki ano Yisu taküm aser pai asenok dang mapa inyakba, asenok dang ajungba, ibaji tali asenok taküm nung jangja meteter. Aser yamaji asenok taküm lia aodang, tamanger ka, Khrista dak amangba taküm ka ti, mapang ajak nung Yisu Khrista taochi asenok den atenba jagi asenok peladaktsür, anisüngzük angur, temoatsü angur, tepela nung asenok kümshia Tsüngremi moatsüba anogotem aser mapang ajak nung asenok jajar. Tanüba ni asenok den maneni dang Yisu asoba indang otsü koba Laishiba nung talisa osang tajung zülurtemi koba agüja lir, iba nung ya kidang ni tatsüka asenok agiteta Tsüngrem o jembitsü. Osang tajung Mati tapu 2 tukong 1 nungjagi ni yamai azünger. Tang Herod chuba tensa nung, Yihuda lima nung aliba Bethlehem nung, kodang Yisu aso, ajiang, ano toklen nungi tashi temetetertem Yirusalemi aru, aser asüngdanga ashi, Yihuda nunger chuba süa alibaji kong ali? Kechiyong onoki pa petinu ano toklen adoka angu, aser pa külemtsü aru. Yihuda nunger chuba süa alibaji kong ali? Tanep ni asenok den, pa kong ali? Where is he? Ta asüba nung, ni tatsüka asenok den iba onükji bener aruner. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, tanü iba anogo tajung maneni nai onok kümzükba bilemteta, pelaseta, ne dangi onok arur, aser ne o angatsü onok arua lir. Kibubai maneni onok taküm meshitetjang. Mapang ajak nung ne oki onok den jembir, aser tanüba ne temeshi o jagi onok den jembitsü onoki na nüngdaker. Na kiner ni Kibuba Tsüngrem, na onok den tenangma, nai onok ajak moajangma ta Yisu naka nung bendanga agütsür, saka item ajunga nung nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tashi temetetertemi parnok Yirusalemi aru, aser Yihuda nunger chuba süa alibaji kong lir ta parnoki asüngdang. Otsüji asenoki prangdangra bangla iba tensa ya, Herod chuba yimsüsüba mapang ka nung, Yirusalem aser iba temeket, yimtitem ajak nung pai chubaba mapang asenoki angur. Aser Herod chuba ya Caesarea aser Yeriko yimtitem yanglushitsü asoshi pai aiben iba mangdangji yur külen pai yanglu. Aser pa yimsüsüba mapang nung mapa tajungja pai aika dang inyak. Aser item mapa tajungtemji aprangdangra bangla development works nung, beautification, mesüra bangla alima koda ser tebur ajungtsü, koda meren na angutsü, koda nüburtemi nükshia prangtsü ta asüba tangatetba nung pai item mapatemji inyak. Saka asenok ajaki pa otsüji meteta dang lir, item dakji rangloka kasa pa dak tashi mait kar liasü. Aser iba tashi mait jagi asenoki otsü nungji aprangdangra bangla pa taküm nung Yisu asoba aser Yisu ajurutsü asoshi Tsüngremi maongka agütsüba iba temoatsüji makitettsüsa pa taküm nung ajuruba asenoki angur. Item tashi temetetertem ya, asenoki parnok ya shirnok ta reprangdangra bangla, parnok ya kanga dang temeteter takümtem lir, tashi tawartem lir, intellectuals ta shitsü akok. Aser parnok ya ashiba agi parnok discipline ka nung dang masü, saka parnok ya scientist ama parnok liasü. Aser parnok odang parnoki tamangba tsütsülen tapu mirna itemja parnoki study sa liasü. Aser tongtibang discipline ka parnok kanga dang jangra parnoki inyakba mapa kaji astrologist, na, anüng petinutem züngdanga item nungji parnoki angatettsü merangba teloka item wise men tem ya liasü. Aser parnok taküm ya asenoki reprangdangra bangla, parnok ya Khrista dak amangba nüburtem masü. Parnok ya mamangertem liasü, aser parnok taküm ya mapang ajak nung parnoki anüng petinu aser anütem, item jagi kechi sayur, iba tetezüji kechi ta sübaji ta sa parnoki mapang ajak nung ibaji taktsüa, aser iba jagi, iba nungji parnok rangloker külen taküm jajaba telok ka liasü ta asenoki angur. Tangar shirnoki petinu shisadanger, yamaji parnok ya kodangsa tanishir tulu asotsüsa südir, idangji petinu tasensa adoker ta parnoki amanga liasü. Anungji parnok tetia parnoki taktsü aser parnoki itemji reprangdangji, kodang tanishir tasen ka arutsü südir, petinuji balaka adokbaji parnoki itemji sa parnoki observe sa liasü. Anungji kodang Tsüngremi parnok dang koba petinu ka alakteta ka adoka sayu. Parnok ya ashiba ama intellectuals tem, kanga dang tashi temetet. Anungji parnoki azüngba aser angashiba aser parnoki bushiba nungji külen side dang masü saka parnok ya religion tsütsülen ya parnoki kanga bushidanga liasü. Anungji parnoki item ama bushiba mapang nungji ain kartem, taoba mapang nung ain kartem, shinzüka yutsübatem, otemja parnoki itemja angateter liasü. Itemja angashia liasü. Anungji kodang petinu ka parnok jakdang balaka parnoki adoka angu. Idangji parnok ain kartemi otsütem ashiba, ain kartemi shinzüka yutsüba itemji parnoki angateta aru. Anungji iba petinu ya lenir ka arutsü asoshi alakteta sayu ta süba tangatetbaji Tsüngremi parnok nem agütsü. Anungji iba petinu dakji rangloker külen parnok jajatsü tenzük. Ya kechi, ya koma, aser ya shiba, ya konga li, aser kechi atema ta sübaji parnok mulungjang nung balaka parnoki ibaji arok aroka shisadanga bushitsü parnoki tenzük. Anungji kodang parnok iba petinuji bushitsü tenzük, parnoki, parnoka, asenoki imagine südangra bangla, parnoka odang aliba takümtem masü. Shibai metet kibongtema liasü akok, chirnurtema alitsü akok, mesüra bangla parnok tesem nung parnoka settle sür aliba takümtema asütsü akok, saka asenoki otsü nungji reprangra, item ajakji parnoki toktsür külen, parnoki iba petinuji kong ali, ibaji bushitsü tenzük. Aki mapang reprangdangra bangla, parnok jajaba lenmangbaji scholars temi ashir, 800 miles to Jerusalem, parnok talidak nungi ta shia lir. Aji 800 miles ji kanga tezüba masü. Aser tanü asüng putu asenok communication balala aika dang asenok jajatsü atema lir. Alima talang nung ya asenok asen tesem atongtsü atema mapang talang ka makir. Bilemaji kangarabo bilemabo mejajar. Saka 800 mile 800 tashi tetsüng agi iba peti nudakji rangloker külen parnok jajabaji. Asenokia bilemdanger bangla, anogo mapang aser tensa, aser kechisarena ajak parnoki ajangshir litsü. Tsüngsang mopung ajurur alitsü akok. Yipru mopungja parnoki ajangshir alitsü akok. Takong mapangja lisem lima nung jajadangbo parnoki itemji ajangshir alitsü akok. Tsünglu aruba mapangja parnoki ajangshir alitsü akok. Item ajak jaja arudang, Tsüngremi parnok mulungjang nung curiosity ka inoktsü. Parnok mulungjang nung iba curiosity baji, parnok tejangraba ka liasü. Aser ibaji, iba peti nung ya kechi, kong lir, aser ya shiba, i sayu, mesüra bangla ya shiba atema ta asübaji, parnoki bushitsü tenzük. Tanü asenoka kümshia Christmas mung arudang, asen mulungjang nung koiben Khristaji ozü kibong nunga kong lir? Kü taküm nunga Khristaji kong ali? Ozü arogo asoshia Khristaji kong ali? Ozü lokti asoshia Khristaji kong ali ta asenokia asen tamanger ka asenoki ibaji shisadanger sü masü. Kümshia arur süir. Arok aroka item tashi temetetertemi bushiba amaji, Khrista ozü chirnurtem asoshia kong ali? Ozü kibong asoshia kong ali taji asenokia arok aroka curiosity ji asen taküm nung jagi balaka atokteta asenokia bushidanga lir mali. Iba peti nüdak rangloker külen, item tashi temetetertem bushia arudang, iba message ba ya kanga dang unexpected asü. Parnok kodang Jerusalem atong, idaki asenoki Laishiba nungji zülua angutsü, Herod chuba mapang nung parnok iba peti nüji repranga Jerusalemi aru ta shia lir. Arur külen parnoki Yihuda nunger chuba süa alibaji kong ali ta asüngdangbaji, indang indanga Herod chuba dang wor asüngdangba masü. Saka kodang parnok iba Jerusalem yimti atong, parnoki shibai metet nütsüng nüburtem, sünü sübongertem danga asüngdanger alitsü akok. Tashi temetetertem danga asüngdanger alitsü akok. Yimsüsüba tamangertem, lenisürtem danga asüngdanger alitsü akok. Parnoki asüngdang, parnok mamangba lima ka nungi, mamanger kati, iba peti nü kong ali ta asüngdangdang, iba ya parnok nütsüng nüburtem Jerusalem nung alirtem asoshi kanga dang unexpected asao. Parnoki mebilem, parnok tesüngmangtsü mazünger, Yisu asotsüba, Yisu tekümzüker ka arutsüjibo parnok ajaki metet. Yihuda nungertem ya angashir lir. Tashi temetetertem aser prophets temi, Tejen Lai putu nungi Isaiah ainkar, Micah ainkar, parnoki shinzüka yutsüba otemji parnokia angashiogo. Parnoki meteta lir. Saka item tashi temetetertem mamangba lima ka nungi mamangertem yang arur külen parnok dang Yihuda nunger chuba süa alibaji kong lir ta asüngdangdang, parnok asoshi ya kanga dang taoksatsü osang asü. Parnok asoshi kanga dang unexpected asü. Nütsüng nüburtem mangmangteper, angashir meteter saka parnok renema meliasü. Anungji parnok mangmangtep. Tamangba tsütsülen kanga dang metsünga reta yimsüsüba nung aji noktaka lirtem ya tena süngmang ta asenoki Laishiba nungji kodang reprangdangdir itemji asenoki angur. Mapang ajak nung, Herod chuba yimsüsüba mapang nungja, iba tensa mapang nungji, tamangba nung parnok idaki tapu 4 nungjagi kodang asenoki züngdir, Putionger aser tezülur ajak külemi ayongten ta Herodi ayongtenba nung shia lir. Putionger aser tezülurtem. Itemji shirnok, putiongertemji scribes tem, parnok yagi tenla kidang, praise and worship, aser Tsüngrem külemtsü, iba indang nungji kanga dang active sa parnoki shilem agiba takümtem liasü. Parnok in charge. Aser tesayurtem jagi, tejen lai tesayuba nungi koba law lir, Mosa ozüng lir, iba nungji parnoki ajemdaker, kanga dang metsüngareta, ibaji nütsüng nübur nem angana agütsütsü, nütsüng nüburi iba nungji parnok anidaktsü ta süba item, tesayurtem, aser tezülurtem ya, parnok ya liasü. Putiongertem parnok ya liasü. Kanga dang mazünger. Parnok nem nungloktsüba responsibilities nungji parnok kanga dang metsüngareta, parnoki itemji inyaktsü asoshi parnoki meranger. Saka kodang alima tanga tesem ka nungi mamangba nübur kati Yihuda chuba süa alibaji kong ali ta asüngdangdang parnok süngmangtep, parnok aoksa, parnok asoshi iba ya kanga dang ajungbenra osang ka asü. Kechiyong parnok renema meliasü. Tanü asenok Yisu asoba otsü mapang ajak nung asenoki angashir. Tanur asüdang Sunday school nungi Yisu asoba otsü yabo angashia dang arur. Jembia dang arur. Meteta dang arur. Saka tanü ni asüngdangtebaji, Yisu asen kibong nunga kong süa ali. Yisuji kong lir, asenok ya tashi temetetertem amaji kanga curiosity ka lia, kanga dang shisadanga, kanga dang metetna, chichiba temulungjang ajak nungi ajak toktsür külen ibaji metettsü asoshi, asenok ya koiben Yisu nem mapang agüja lir. Asenok tamangertem asoshi iba ya tasüngdangtsü, the greatest question. Asenok Christmas amungba mapang nung tongtibangtiba tasüngdangbaji iba ya lir. Tanü taküma 2024 Christmas nung Yisuji kong lidaktsüdar? Item tashi temetetertem yagi parnoki petinuji repranga parnoki anidak. Iba petinu repranga jajaba mapang nungji shibai metet ashiba ama lentum nungji timtema ajurua litsü akok. Parnok asoshi meimchir dang asü nungji limitations aika dang lir, shibai metet karbo tezüdanga kangkümbo bilemra litsü akok. Saka iba jagi parnok menokdangdaktsü ao. Jaja. Parnoki jaja. Iba tesangwa nungji parnoki rangloker jaja. Parnok lenmangji maidaktsü. Indang indanga kilometer, mile 800ji jaja kasa parnoki Jerusalem yimtiji tongtet. Kechiyong iba tesangwa nungji parnoki ranglok adi. Iba tesangwa nungjagi parnok aibelen amao. Parnoki iba petinuji, shitakba petinubaji parnoki bushi. Shitakba petinubaji parnoki angutsü asoshi, parnok taküm nung iba tejangrabaji liasü. Anungji parnoki iba petinubaji bushi. Tanü asenok koba petinu bushidagi? Shitakba petinubaji asenoki bushir asü, mesüra bangla, are we seeking the wrong star? Shitakba petinuji bushira bangla, asenok taküm nung tetia iba tesangwaji asenok taküm nung alitsü. Iba tesangwa asenok taküm nung aliba jagi, iba tesangwaji asenoki nüburtem nema agütsütettsü. Saka tanü asenok koba petinuji asenoki bushir? Alima petinu nung dang ranglokra bangla, asenok asoshi ibajibo tasüngdangtsü tulu alitsü. Alima petinutemji kechi, ken atema glitter asüba dang asütsü, ken atema sentsüprangji asenoki anguba dang asütsü. Asenoki Dimapur town nung ya dang asenoki ya lir asenoki, ki ajak nung asenoki petinu tsüklokba angur. Jangratemtsüka dang tesem balala nung, arogo balala nung, aser ano ki balala nung tsükloker, jangratemtsüka. Asüba jagi asenok pelar. Saka tanü asenok Naga nungertemi petinu koba bushira, aiben iba jagi temulung ayanger. Shitakba petinuji bushira bangla, tanü asenok tamang amangba purtem iba tia jenjang nung yabo malitsü. Tamangba nungi, Yisu dak amangba nungi asenok pila tok, kechiba süra bangla asenoki we seek for the wrong star. Shitakba petinu item, tashitem metetertemi, bushiba petinuba nungjagi asenok pilaoba ajanga. Alima petinu bushidang asenok tamangba nunga Yisu kong ali ta asübaji asenoki jangja jangjaji asenoki meshisateter. Item tashi temetetertem agi parnoki iba petinu bushiba ya, they sought for this star with a purpose. Nükjidong ka lir külen parnoki iba petinuji bushi. Ashiba ama parnok teshisadanger, item anü petinu jagi kechi sayur, kechi koma aser ibaji shiba atema, parnoki ibaji kanga dang curiosity lia, parnoki angazüktsü meranger. Anungji iba petinu koba parnok Tsüngremi parnok dang sayu, ibaji bushitsü atema, ibaji ngutettsü atema, parnok taküm nung nükjidong ka liasü ja, ibaji tongtettsüla, ibaji angutsüla, iba jagi aotsüla, ibaji, where is he? Ta asübaji, we have found him, taji shitettsüla, parnok nükjidongbaji ibaji liasü. I have found him. Kü taküm nung ni iba petinuji nguogo taji shitettsü, parnoki apusua ja, nükjidongji parnok asoshi tulutibaji ibaji liasü. Parnoki iba nükjidongji bushitet asünungji, parnok taküm nung temoatsü asadi. Tongteta süngdo, bushia süngdo parnoki. Anungji parnok taküm nung iba jagi Tsüngrem dangi anir aoadi. Tsüngremji parnoki ngutetadi. Tsüngremji ajuruadi. Asenok iba petinuji koiben asenokia bushidar. Abijemtsü tapu 3:6 nung teti dang asenokia azüngba nung, ne lenmang ajak nung pa agizükang aser pai ne lenmangtemji metongtsütsü. Tsüngremer petinuji parnoki agizüka ja. Iba yongji parnok lenmangji tekiraklen lima oago, indang indanga parnoki wor külen atong. Asenok lenmangtemja Tsüngrem nem metongdakja, asenok melenshidakja, kiraka libaja metongdakja, mesüra bangla ikibu tu ta südangja asenok anidaker manidaker. Abijemtsü shi nung ne lenmang ajak nung pa agizükang aser pai ne lenmangtem metongtsütsü. Jangja jangja dang Tsüngrem o nung ibaji shia lir. Iba petinu koba tashi temetetertemi bushi. Ibaji bushira bangla na, Tsüngremi asenok taküm lenmangja metongtsür ja. Pai asenok len anitsü. Iba tesangwa, iba star baji tongtettsüsa Tsüngremi asenok nem iba taoji aser iba tashiji Tsüngremi asenok nem agütsütsü. Parnok iba nükjidong nungji rangloker jajaba ajanga Tsüngremi parnok nem tashi tasen agütsü. Parnok lula aodanga Tsüngremi parnok nem tashi agütsü. Parnok ajema lidanga Tsüngremi parnok nem tashi agütsü. Tatem tashi parnoki tongtet. Puti puyang, tanabuba Puti puyang 16:9 nungto yamai shia lir. Kechiyong shirnok mulungjang Kibuba tsütsü shitak lir, parnok atema pa tashi sayutsü, alima ajunga madak pa tenük oli aruli ta senzür. Pa tashi sayutsü asoshi, alima ajunga madak pa tenük oli aruli ta senzür. Tsüngremer tashi nungjibo asenoki kokteter ako. Iba curiosity nungji Tsüngremer tashi atener ja. Asenoki nendaka bushiba nungji Tsüngremi tashi agütsür. Iba tashi nungji item tashi temetetertemi iba petinuji ngutet. Ibaji ajuru. Kodang parnoki iba nükjidong nungji rangloker külen, kodang petinu dakji rangloker parnok jaja. Parnok asoshi kodang Yisu parnoki ngutet. Parnok taküm nung tepela aser jangratem, anisüngzük tepelaji balaka parnoki anguaja. Petinu shitakji asenoka bushira bangla na, anisüngzük tepela timlaji iba nungjagi dang nguteter. Tanga alima petinutem dak ranglokba nungjibo, ken atemabo na iba nungji anisüngzüktsü angutsü akok. Saka teti atemabo iba anisüngzükji manguteter ja. Saka item tashi temetetertem yagi na, parnoki kodang Yisu angu, iba petinuji anidak aser kodang iba petinu tesangwa jakji Yisu tanur dakji angu, parnok asoshi tepela aser anisüngzükji liasü. Tenüngsang Ken 70 tukong 4 nung yamai shir. Saka shiri na bushir, parnok ne dak peladakjang. Shiri na bushir, ne dak peladakjang. Ne tekümtet meimertem nem, parnok nem teti shidakjang. Tsüngremji tulu lir ta Tenüngsang Ken zülur ya, Tsüngrem kuli asüba asenoki angur. Parnoki iba petinuji reprang asünungji, iba nungji parnok rangloker jaja asünungji, nükjidongji parnoki tongtet asünungji, parnok asoshi tekümtetji na, parnok taküm asoshi tekümtetji tejangja meteta ja. Parnok ya mamangba nüburtem liasü ko. Saka iba petinuji nungji parnoki ranglok asünungji, Tsüngremi parnok asoshi tekümtet lenmangji agütsü. Parnok temenen nungi saladaktsü. Parnok nem nechi tenük agütsü. Nechi tenük parnok nem lapoktsü. Tenüngsang Ken zülur sa ano, 34 aser 5 nungto yamai zülua lir. Ni Kibuba bushi, Dawidi yamai shi, ni Kibuba bushi, aser pai kü dang langzü, aser kü tetsübu ajak nungi ni kümzük. Shirnoki pa dak rangloker parnok tejak tesangwa litsü, aser kodanga parnok aksüta malitsü. Kibuba bushiba nungji, iba petinu bushiba nungji, tesangwaji angur ja. Aser iba jagi tekümtet lenmangji agütsür. Item tashi temetetertemi parnoki ibaji angu. Parnok asoshi timlaji, iba tesangwa ajangaji ngutetdaktsü. Parnoki pa kong lir ta parnoki nemdaka bushiba ajanga, iba timlaji parnoki ngutet. Aser, asenoki otsü nungji reprangdangra bangla, parnok asoshi iba petinu ngutetba nungji parnok satisfaction ka parnok taküm dangi aru. Parnok joko, parnok nükjidongji aji ngutettsü, ajurutsü, ibaji kechi ta asüba to parnoki bushi. Anungji parnok iba nükjidong nungji yur külen curiosity ajanga parnok ibaji bushi asünungji, tatembang nung parnoki kodang Yisu ajuru, parnok asoshi tepela anisüngzük satisfaction ji parnok taküm tepiyong asoshi alitsüsa idakji ngutet aja. Koda jangratemtsü. Satisfaction Tsüngremi dang agütsür ko. Yisui dang asenok nem agütsür. Alima nung asenok jangratemtsüji aika dang bushitsü akok. Saka ajak jagibo tatembang nungbo jangratemji magütsür ko. Saka Yisu pa kong lir ta asenoki jangja bushi nungdang, iba anisüngzük tepela temoatsüji pa nungi dang angur. C.S. Lewis-i yamai ashi, Look for Christ. Tsüngrem bushiang. You will find him. Nenoki pa angutsü ao. And with him, everything else, ta shia lir. Tsüngremji kodang bushidir nenoki pa angutsü, pa anguba nungji na ajak dena lir ta sür ya. Ajak dena lir. Kodang ajak dendir, iba jagi asenok takümji tepela nung, teimla nung, aser anisüngzükji iba nungji angur. Item tashi temetetertemi iba temoatsüji agi. Tanü mamangba nübur kati bushiba, nendaka bushi asünungji, mamangba taküm ka saka Tsüngremi parnok asoshi lenmang lapoktsü aja, tekümtet agütsü aja, parnok asoshi teti taküm tepiyong anisüngzük angutsüsa, parnoki ibaji bushitet. pa kong lir ta asenokia koiben bushir. C.S. Lewis ya shiba amaji, pa bushiang, nenoki angutsü, pa bushir bangla angutsü, aser pa anguba nungji ajak tena lir ja, kodang ngudir, iba nungji ajak tena lir. Iba temoatsüji, tanü iba Christmas nung asenok ajak ya agizüktsü, Tsüngrem dang sarasadema asenok ya bushidi. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Tatemsa ken ka tendi, ken züngdangba 85, hymn number 85. Hymn number 85. Temeshi Tesüngjem Aonung. Lapokra asenok ajak külemi noktaker den. Temeshi tesüngjem sentsükra aonung ka, tasüngtettsü oki ne, temeshi taba yutsü, sengjema mejanger, sengjema mejanger. Temeshi tesüngjem sanüker atentem, temalen nungi sangwa yo, tenyartemi ken atem, kümtetba süa lir, kümtetba süa lir. Temeshi tesüngjem Tsüngrem meim sangwa, pa tejak nungi yalutsür, Yisu asoba agi alangzükba taoji, alangzükba taoji. Tatemsa asenok lokti sarasadem ka agidi, aser sarasadem nung bilemtettsü, asenok ajaki sarasadema taogo, fellowship ajak nung koba sentong tajung renemer külen, Yisu asoba benjongmong amongtsü asenok ajaki yongyadar, sentong nung shilem agirtem ajak anema lia agitettsü, Tsüngremi iba taoji aser temoatsü agüjang ta asenoki sarasademtsü. Tanü Yisu kong lir ta iba Christmas amongba mapang nung, na kü taküm nung na kong lir ta asenoki ano tali aroka aroka bushiba mapang ka asütsü, Tsüngrem nungi iba taojiji mishitsü. Tenüngsang agütsür külen, külemi dang senshitsü aser tatemsa amen ashitsü asoshi, asen sanüker Reverend Kika dang asüngdang atar. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne taoji tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba Yisu, sarasadema iba sentong tenzükogo, nai kanga dang moatsüogo, ne tenüng kanga dang asangar ni. Tanep Kibuba Yisu, nai onok den jembiba ama, O tashi temetetertem, mamangba takümtem saka Kibuba parnoki na ngutet. Tanü onokbo Kibuba, onoki Tsüngrem nedak amanger ta onoki ashir saka, na majurura koda onok asoshi takoksa asütsü. Kibuba Tsüngrem, anungji iba Christmas yabo, na kong lir ta onoki ano tali tejangjaba nungba asüngdanga iba Christmas amongtsü na yarang. Kibuba Yisu, temoatsü tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ania bilema lulaba loktitem dangi Khrista osang tajung meimchir shidangi, ne tekümtet nai bensara nung onoki ne tenüng asanger. Nai bena arutsübaji, tashi temetetertemi mapang jenti indoka, tanü tepelem jenti den na bushitetba ama, onok taküma mangli sangwali, tanela nung ne den jembia, pei taküm bushitetba, tanela jenjang bushitetba mapang ka asütsü iba Christmas amung anogotem südakjang. Ne tenzükla shibai ne taküm o agi onok mesüogo. Kibubai la ano tali amshiang. Ne kilitsür tali nai ne temeshiba lenmang asoshi ajungkodang, na nungi dang iba temoatsü tulu ngur onok temeshi tela agi toktsü aor, tanaben meyipa arua na mekülem tashi na onok den liang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem dang sarasademer item ajunga, O Kibuba, ne mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista aser Tebu temeim aser Tanela Temeshi agi onok moajang.